Kardom, kardom. Welcome my YouTube channel. Pini ladak class 8 bidai lasi pini ladak. Ani nelitum aning arong pen nelitum ladak function pado-iklo, pini farewell lo. Nangli kopi athe ne pu dui dui ma pini. Okay. Good morning, everyone. Today is the farewell celebration from here. Okay. I'm so feeling excitedly with your program of class 8 farewell. And so I'd like to thank the host of the farewell of class 8. Thank you. Amos, pini na, pini farewell lo lapen kopine kipu alamthe atum ma. Nangning arlo pen he. Kunoi, YouTube along dai. Cholo den de. Rimpi, nang kopi a, pini ning arong ma arong le lapen nangning oi atum ma ason sa. Lam ningje an. Ya, alam. Ning arong le, ati ke farewell, ati apin kita nangpo. Oh, okay, thank you. Ko-an kelang me, angse keme, seng me nang doe. Oi, ti. Lapen pini a farewell tang ke lapen kangtong kipo. Ada a flag nang nang paklai ko. Lapen thank you lo.